Aujourd'hui, c'est au tour de Snorlax numéro 143. Vous le connaissez bien, il dort tout le temps, il mange tout le temps, tellement paresseux. Dans les jeux vidéo, quand tu veux le faire réveiller, il faut même que tu utilises une flûte spéciale pour le réveiller. Puis il mange tellement tout le temps là, que dans certaines entrées Pokédex, on peut y lire qu'il mange même si la nourriture est un petit peu moisie. Fait que même s'il y a un petit peu de moisi dessus, lui il va le manger tellement qu'il a faim. Là. Votre passion, notre expertise.